ኦኬ በባለፈው ቪዲዮ ላይ ስለ ኤሌክትሮስታቲክስ ስለምለው ቻፕተር 4 በደንብ አይተነዋል። ኤሌክትሮስታቲክስ is the branch of physics that study about charges which is at rest ስለምለው አይተናል። charge at rest, the force formed between charges which is at rest, that is Columbus force. ስለ ኮለምበስ ፎርስ ስለ ግራቪቴሽናል ፎርስ ኒውተንስ ግራቪቴሽናል ፎርስ ሁለቱም ፎርሶች ኮምፔር በማድረግ አይተነው ነበር። አሁን ዩኒት 5 ስቲዲ ኤሌክትሪክ ካረንት and ሰርኪት ፕሮፐርቲ ስለምለው እናያለን። ስቲዲ ኤሌክትሪክ ካረንት ማለት ምን ማለት ነው? ሰርኪት ምንድን ነው? እንደገና ኤሌክትሪክ ካረንት ማለት ምን ማለት እንደሆነ ኮንዳክቲቪቲ ሬዚስቲቪቲ and resistance እነዚህ እናየዋለን በዛሬ ቪዲዮ ላይ። እንደገና what is the difference between electromotive force and potential difference? most of the time እነዚህ ሁለቱ ተርሞች አንድ አይነት አድርጎ የሚወስዱ ሰዎች አሉ። ያንን ልዩነት እንዳላቸው ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ማለት ምን ማለት እንደሆነ ፖቴንሻል ዲፈረንስ ማለት ምን ማለት እንደሆነ እናየዋለን። እንደገና ኮምቢኔሽን ኦፍ ሬዚስታንስ ኮኔክት ሲደረጉ በአንድ ሰርኪት ውስጥ ምን አይነት ባህሪ እንዳላቸው እናያለን። እንደገና በሲሪየስ መልክና በፓራሌል መልክ ኮኔክት ሊደረጉ ይችላሉ። በሲሪየስ መልክ ኮኔክት ሲደረጉ ምን አይነት ባህሪ እንዳላቸው እናያለን። እንደገና በፓራሌል መልክ ኮኔክት ሲደረጉ ምን አይነት ካራክተር እንዳላቸው እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ ስቲዲ ኤሌክትሪክ ካረንት ማለት ምን ማለት ነው? ስቲዲ ኤሌክትሪክ ካረንት ማለት ኮንስታንት ካረንት that is running through the circuit ማለት ነው። ኮንስታንት የሆነ ካረንት በሰርኪት ውስጥ ራን ሲደረግ ወይ ደግሞ ሲፈስ ያ ካረንት ስቲዲ ኤሌክትሪክ ካረንት ወይ ደግሞ ዳይሬክት ካረንት እንላለን። ሁለት አይነት ካረንቶች እንዳሉ እናያለን በቀጣይ ቪዲዮ በዚህም ማለት ነው። አንደኛው ኦልተርኔቲንግ ካረንት ይባላል። ሁለተኛው ዳይሬክት ካረንት ይባላል። ዳይሬክት ካረንት ማለት ስቲዲ ካረንት ወይ ደግሞ ኮንስታንት ካረንት ማለት ነው። ዳይሬክት ካረንትን የምናገኘው ከምንድን ነው? ከሴል ወይ ደግሞ ከባትሪ ነው። ኮንስታንት ካረንት ነው። ዳይሬክሽኑን የማይቀያየር ኮንስታንትሊ ወደ አንድ ዳይሬክሽን ፍሎ የሚያደርግ ከባትሪ ወይ ደግሞ ከሴል የምናገኝ ታይፕ ኦፍ ካረንት ዳይሬክት ካረንት ይባላል። ኦልተርኔቲንግ ካረንት ግን the variable type of current it changes its direction ዳይሬክሽኑን የሚቀያየር ታይፕ ኦፍ ካረንት ነው። እንደገና ኤሲ ካረንትን የምናገኘው ከፓወር ስቴሽን ነው። it is obtained from power station ኤሲ ካረንትን የምናገኘው ከፓወር ስቴሽን ነው። whereas ዳይሬክት ካረንትን ግን ከሴል ወይ ደግሞ ከባትሪ ነው የምናገኘው ማለት ነው። ይሄ ነው የዳይሬክት ካረንት እና የኦልተርኔቲንግ ካረንት ወይ ደግሞ የዲሲ እና የኤሲ ልዩነት። ስለዚህ ስቲዲ ኤሌክትሪክ ካረንት ማለት ዳይሬክት ካረንት ወይ ደግሞ the constant type of current which is running inside the circuit. Circuit is any closed loop in which current is running. Circuit ማለት አንድ closed loop የሆነ በውስጡ የካረንት ፍሰት የያዘ ሰርኪት ይባላል። የዚህ ሰርኪት ፕሮፐርቲ እና when ዳይሬክት ወይ ደግሞ ስቲዲ ካረንት በውስጡ ፍሎ ሲያደርግ ያንን ሰርኪት ፕሮፐርቲ የምናይበት ቻፕተር ነው ማለት ነው። ቻፕተር 5 ማለት ነው። ስለዚህ ሌትስ ስታርት ፍሮም ኤሌክትሪክ ካረንት። ኤሌክትሪክ ካረንት is the rate of flow of the rate of charge per unit time. Charge flow, charge crossing through the circuit per unit time. So, charge is equals to number of electrons passing through certain point at a given time
times electron, the charge carried by electron. Q is equals to number of electrons crossing through the circuit at a given time times E. This is the charge carried by a single electron, which is 1.6 times 10 to the power of minus 19 coulomb. So it is possible to substitute Ne instead of Q. So I can be substituted by Ne over T. E is the charge carried by single electron. Electric current is a vector, a scalar quantity. Electric current is a scalar quantity because it is expressed only by magnitude. For example, if 5 ampere of current is running down and 2 ampere of current is running upward, and here at this junction both of them are running along this direction. Let's say this is C. This is a wire in which current is running. 5 ampere of current is running down, 2 ampere of current is running up. Here there is a junction along this direction. Both of them are running along C. So the sum of the two, the total current running along C is equal to 7 ampere. Look, 5 ampere of current running down, and it is በዚህ ጋር ወደ ታች የሚመጣው የካረንት መጠን 5 አምፔር ነው። ዘን ወደ ሲ ፍሎ ያደርጋል። በዚህ ጋር 2 አምፔር ኦፍ ካረንት ራኒንግ አፕ፣ በዚህ ጋር አሎንግ ሲ፣ ሁለቱም አሎንግ ሲ ነው ፍሎ የሚያደርጉት ማለት ነው። ስለዚህ የሁለቱ ድምር 7 አምፔር ነው። Look, if it is a vector quantity, this current is running down, this is up. ቬክተር ቢሆን ሁለቱን እንቀናንሰዋለን እንጂ አንድ ላይ አንደምርም። ቢኮዝ ዳይሬክሽኑን ኮንሲደር እናደርጋለን ማለት ነው። እዚህ ጋር ይሄ ወደ ታች ራን የሚያደርገው የካረንት መጠን ከዚህ ጋር ተደምሮ ዳይሬክሽኑን ኮንሲደር ሳናደርግ 7 አምፔር አለ። ቢኮዝ ኦፍ ካረንት ኢዝ ኤ ስካላር ኳንቲቲ። ፎርስ ቢሆን አንድ ኦብጀክት እዚህ ጋር ያለው ኦብጀክት በ5 አምፔር ወደ ታች ብገፋ በዚህ ጋር ወደ ላይ በ2 አምፔር ብገፋ ቶታል ካረንት ቶታል ፎርስን ለማግኘት 5ን ከ2 እንቀናንሰዋለን። ቢኮዝ ፎርስ ኢዝ አ ቬክተር ኳንቲቲ። እዚህ ጋር ግን ካረንት ስካለር ስለሆነ አንድ ላይ ደምረን ነው የምናስቀምጠው ማለት ነው። The other point is conductivity, resistivity and resistance. These three terms are not the same. Conductivity is the ability of the materials which conduct electrons through it. The ability of the conductor to allow current through it. ማንኛውም ማቴሪያል ለምሳሌ ኮፐር እና አሉሚኒየም አንድ አይነት ኮንዳክቲቪቲ የላቸውም። ኤሌክትሮንን አሎ የሚያደርጉት ሁለቱም የራሳቸው አቢሊቲ አላቸው። They are different. Therefore, the ability of the material to allow electric current is conductivity, whereas resistivity is the measure of the materials to resist electrons. Resistivity, by how much this wire resists electrons, that is resistivity. The measure of the resistivity of the material is resistance. So resistivity is the inverse of conductivity. Resistivity is the inverse of conductivity. Rho is symbol for resistivity. Sigma is symbol for conductivity. Resistivity is equals to 1 over sigma ማለት ኢንቨርስ ናቸው። ሬዚስቲቪቲ ሲጨምር ኮንዳክቲቪቲ ይቀንሳል። ሬዚስቲቪቲ ሲቀንስ ኮንዳክቲቪቲ ይጨምራል ማለት ነው። ኢንቨርስሊ ፕሮፖርሽናል ናቸው ሬዚስቲቪቲ እና ኮንዳክቲቪቲ። ሬዚስታንስ is the opposition to the flow of current, the physical quantity that opposes the flow of current is resistance. Resistance ማለት የትኛውም ማቴሪያልስ
የራሱ የሆነ ሬዚስታንስ አለው። ለምሳሌ ኮፐር ዋየር እና ሲልቨር ዋየር አንድ አይነት ሬዚስታንስ ኤሌክትሮንስን ሬዚስት የማድረግ አቅም የላቸውም። ለምሳሌ ሲልቨር ኢዝ a good conductor than copper. ሲልቨር ሞር ሬዚስት አያደርግም ከኮፐር አንጻር ማለት ነው። ስለዚህ ሬዚስታንስ is the opposition to the flow of current. So what are those factors that affects the resistance of the materials? ይሄ ማለት የአንድን ማቴሪያልስ ሬዚስታንስ አፌክት የሚያደርጉ ነገሮች ምን ናቸው ማለት ነው። ሬዚስታንስን አፌክት የሚያደርጉ ለምሳሌ የኮፐርን ሬዚስታንስ ኮፐር ከሆነ እየተጠቀምን ያለነው ዋየር ኤሌክትሪክሲቲን እንዲያስተላልፍልን እየተጠቀምን ያለነው ማቴሪያል ወይ ደግሞ ዋየር ኮፐር ከሆነ ያንን ኮፐር ሬዚስታንሱን አፌክት የሚያደርግ ማን ነው? አንደኛ it is affected by the length of the conductor. The length of the wire affects resistance. ይሄ ማለት resistance is directly proportional to the length of the conductor. ሌንግዙ ሲጨምር የኮንዳክተር ሌንግዝ ሲጨምር ሬዚስታንሱ ይጨምራል። የኮንዳክተር ሌንግዝ ሲቀንስ ሬዚስታንሱ ይቀንሳል። they are directly proportional. ሁለተኛው area, cross-sectional area of the wire. cross-sectional area ሬዚስታንስን ምን ያደርጋል? አፌክት ያደርጋል። ለምሳሌ ውስጡ ወይ ደግሞ cross-sectional ኤሪያው ሰፋ ያለና ጠበብ ያለ እኩል ሬዚስታንስ አይኖሩም። ስለዚህ cross-sectional area resistance is inversely proportional to cross-sectional area. Resistance is inversely proportional to area. ይሄ ማለት resistance ኤሪያ ሲጨምር cross-sectional area የዋየሩ ማለት ነው። የዋየሩ ኤሪያ cross-sectional ኤሪያ ሲጨምር ሬዚስታንሱ ይቀንሳል። ኤሪያው ሲቀንስ ሬዚስታንሱ ይጨምራል። they are inversely proportional. the third one resistivity ማለት ምንድነው? directly it is related with the materials from which it is made. ስለዚህ ያ ማቴሪያል ከምንድነው? ያ ዋየር ከምንድነው የተገኘው የተሰራው? the materials from which the wire made can affect the resistance of the conductor. That is resistivity. Temperature affects resistance. Do you think so? This temperature can affect resistance. Temperature is directly proportional to resistance. እንዴት ነው ይሄ ሊሆን የሚችለው? ለምሳሌ ቴምፕሬቸር ሲጨምር የዋየሩ ወይ ደግሞ የኮንዳክተሩ ፓርቲክሎች ሞሽን ይጨምራል። የፓርቲክሎ ሞሽን ሲጨምር ኤሌክትሮኖች እንደፈለጉ በውስጡ ሊሄዱ አይችሉም። ምክንያቱም ኮሊዥን ይፈጠራል። በማንና በማን መካከል? በሞለኪውሉ በፓርቲክሉ በዋየሩ ፓርቲክል እና በኤሌክትሮን በቻርጆች መካከል ኮሊዥን ይፈጠራል። ኮሊዥን ሲፈጠር ሬዚስታንሱ ይጨምራል ማለት ነው። if temperature is increased, the molecule of the wire vibrates. It vibrates more. So, since it vibrates, the kinetic energy of the particle of the wire or the conductor increases because high vibration of the particle of the wire is formed. So, while the electrons are running through it, there is a collision between electrons and the particle of the conductor. Because of this, the resistance is increased when temperature is increased. So, mathematically, the resistance of the wire እንዴት ነው መግለጽ የሚቻለው ብለውን እናያለን። resistance of the conductor is
equal to resistivity times length of the conductor over cross-sectional area. Resistance is directly proportional to length and inversely proportional to area. Resistance is directly proportional to resistivity, the material from which the resistance is made. Okay. Next, we will see about the difference between electromotive force and potential difference. Electromotive force and potential difference. e.m.f, electromotive force and potential difference. Let's say this is a circuit and this is a battery or a cell. ይሄ ባትሪ ነው፣ ድራይ ሴል። ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ማለት ምን ማለት ነው ምለውን እናያለን። እዚህ ጋር በልብ አለ። Let's say this is a bulb. We give light. Now, electromotive force ማለት the chemical energy in the dry cell, which pushes the electrons in the circuit is electromotive force. The chemical energy in the dry cell per unit charge is for this circuit. I am talking about this circuit. There is a chemical energy in the dry cell or in the battery is the chemical energy in the cell or battery per unit charge. Per unit charge. The chemical energy in the dry cell pushes electron. Potential difference is also pushes electrons. ሁለቱም ምንድነው ስራቸው? ኤሌክትሮንስን ፑሽ ማድረግ ነው። ካረንት በሰርኪት ውስጥ እንዲፈጠር ማድረግ ነው ስራቸው። አንድ አይነት ነው። ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ እና ፖቴንሻል ዲፍረንስ ወይ ደግሞ ቮልቴጅ ማለት ነው። ልዩነታቸውን ነው እያየን ያለ ነው። ይሄ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ማለት the chemical energy in the cell or battery per unit charge, whereas potential difference is the electrical energy which pushes electron per unit charge. Potential difference is the electrical energy per unit charge. Electrical energy. ይሄ ማለት እዚህ ጋር electrical energy generates light and heat energy in the bulb, but the chemical energy in the dry cell cannot give light and heat energy in the bulb. First, chemical energy in the dry cell is converted to electrical energy, and electrical energy is converted to light and heat energy when it reaches the bulb. Therefore, the chemical energy in the dry cell which pushes electron per unit charge is electromotive force, whereas potential difference is the electrical energy which pushes electron per unit test charge. This is the difference between electromotive force and potential difference. Electromotive force and potential difference. Now, any source or battery has its own resistance. የትኛውም ባትሪ የሚሆን የትኛውም የቮልቴጅ ሶርስ የራሱ የሆነ ኢንተርናል ሬዚስታንስ አለው።
that is said to be internal resistance. Most of the time ይሄንን internal resistance ኮንሲደር አናደርገውም ስንሰራ ማለት ነው። ሬዚስታንስን ስንሰራ ኢንተርናል ሬዚስታንስን የባትሪውን ኮንሲደር ሳናደርግ ነው የምንሰራው። ግን ሶርስ ማንኛውም ሶርስ ኢንተርናል ሬዚስታንስ አለው። ምክንያቱም ከማቴሪያል ነው ራሱ የተሰራው ከሆነ ማቴሪያል ነው። ያ የሆነ ማቴሪያል የራሱ የሆነ ሬዚስታንስ አለው። ስለዚህ that is the internal resistance of the source, which is symbolized by small r. This is the load resistance, which is symbolized by capital R. R, load resistance or external resistance. So both of them are connected in series. R, they are in series. They are in series. This is electromotive force, e.m.f, in the dry cell. Therefore, electromotive force is equals to V internal plus V external terminal ማለትም ይቻላል። ይሄ V internal ማለት ምንድነው? ቮልቴጅ ድሮፕ on the internal resistance ሬዚስታንስ ስላለው ራሱ በሶርሱ ውስጥ የሚሞት የቮልቴጅ መጠን አለ ማለት ነው። ለምሳሌ ይሄ ድራይ ሴል 1.5 ቮልት ጀነሬት ያደርጋል እንላለን። እዚህ አካባቢ ደርሰን ብናይ ቮልቴጁ እዚህ አካባቢ የሚደርስ የቮልቴጅ መጠን 1.5 ቮልት ላይሆን ይችላል። ምክንያቱም እዚህ አካባቢ ድሮፕ የሚሆነው የቮልቴጅ መጠን due to internal resistance of the battery, some amount of voltage will be dropped because of this ራሱ ድራይ ሴሉ ሬዚስታንስ አለው ማለት ነው። ስለዚህ ቪ ኢንተርናል የምንላት ራሱ ድራይ ሴሉ ላይ ድሮፕ የምትሆን ቮልቴጅ ነች። ቪ ኤክስተርናል የምንለው ደግሞ ሬዚስታንስ ድሮፕ ኦን ዘ ኤክስተርናል ሬዚስታንስ ኦር ኦን ዘ ሎድ ሬዚስታንስ። therefore this is equal to ቪ ኢንተርናል ማለት ቮልቴጅ from ኦህም ስለው ቮልቴጅ is equals to current times resistance. ቪ ኢንተርናል can be substituted by current times R small, because resistance here is R small plus here resistance is current times R capital. ለምንድን ነው እዚህ ጋር current ያለው? እዚህ ጋር ያለው current እና እዚህ ጋር ያለው current አንድ አይነት ነው። ምክንያቱም since they are connected in series, when currents are connected in when resistors are connected in series, voltage on the current on each resistor is constant. እዚህ ጋር ያለው የካረንት መጠን እና እዚህ ጋር ያለው የካረንት መጠን እኩል ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ electromotive force is equals to current is common into R plus R. ይሄ ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ነው። ኢንተርናል ቮልቴጅን ከፈለግን ግን voltage drop on the internal resistance, this is voltage drop on the internal resistance. V external ወይ ደግሞ V terminal ማለት ይቻላል። this is equal to I times R capital. I times R capital. Therefore, this is the difference between electromotive force and potential difference. Electromotive force and the potential difference. Next, we will see about combination of resistors. Look, series connection and the parallel connection of resistance. R1, R2 and R3 are connected in series with the source. This is
voltage or source. It may be battery or cell. Now, when resistors are connected in series, just like this, the current across each resistor is equal to the total current. The total current is equal to current passing through R1, which is equal to current passing through R2, which is equal to current passing through R3. እዚህ ጋር አንድ በልብ ብኖር እዚህ ጋር ሌላ በልብ ብኖር እዚህ ጋር ሶስተኛ በልብ ብኖር ሶስቱም በልብ the same amount of light ነው ሊሰጡ ነው የሚችሉ ማለት ነው። ምክንያቱም አንድ አይነት ካረንት ስለሚያገኙ ሶስቱም አምፑሎች ወይ ደግሞ ሶስቱም በልቦች አንድ አይነት መብራት አቅም ነው ሊሰጡ ነው የሚችሉት። ስለዚህ when resistors are connected in series current is constant. ይሄ ማለት current total is equal to current 1 which is equal to current 2 is equal to current 3 if 3 resistors are connected in series. Next, voltage total which delivered to the circuit is equal to the sum of the voltage drop on each resistor. This means V1 plus V2 plus V3. V1 means እዚህ ጋር ድሮፕ የሚሆን የቮልቴጅ መጠን V1 ነው። እዚህ ጋር V2 እዚህ ጋር V3 ሶ የሶስቱ ድምር ቶታል ቮልቴጅን ይሰጠናል። V ቶታል ቮልቴጅ but from Ohm's law V is equal to current times resistance ይሆናል። V1 ማለት current times resistance 1 because current is constant. V2 current times R2, V3 current times R3. So እነዚህን ተርሞች እዚህ ጋር ሳብስቲቱት እናድርግ። V ማለት current times R total which is equal to current times R1 እዚህ ጋር current times R2 እዚህ ጋር current times R3 ብለው ሳብስቲቱት እናደርጋለን። current times R total ወይ ደግሞ R equivalent ማለት ይቻላል። R total equals to what is common here? common ያለን quantity current ነው into current 1 resistance 1 plus resistance 2 plus resistance 3 then current is cancelled both sides ወይ ደግሞ ለካረንት ብናካፍል በዚህ ጋር ካረንት ይጣፋል። finally total resistance is equal to resistance 1 plus resistance 2 plus resistance 3 ይሄ ማለት ሬዚስታንሶች በሲሪየስ መልክ ኮኔክት ሲደረጉ ቶታል ሬዚስታንስ ለማግኘት ወይ ደግሞ ኢኩቫለንት ሬዚስታንስ የሚባለውን ለማግኘት ያሉት ሬዚስታንሶች ሲምፕሊ አንድ ላይ መደመር ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ይሄ 2 ኦሆም ቢሆን የዚህ 3 ኦሆም ቢሆን ይሄኛው 4 ኦሆም ቢሆን ቶታል ሬዚስታንስን ለመፈለግ ምን ይደረጋል? resistance 1 is 2 ohm plus resistance 2 is 3 ohm plus resistance 3 is 4 ohm which is equal to 9 ohm. This is the total resistance. Simply መደመር ያለብን ማለት ነው። ሬዚስታንሱ በሲሪየስ መልክ ኮኔክት ሲደረግ በፓራሌል መልክ ኮኔክት ሲደረግ ምን አይነት ካራክተር እንዳለው እናያለን። ሁለተኛው parallel connection of resistor look
እነዚህ ሬዚስታንሶች በፓራሌል መልክ ነው ኮኔክት የተደረጉት ከምን ጋር ከሶርስ ጋር parallel connection of resistor R1 is in parallel with V R2 is in parallel with V R3 is in parallel with V because of this R1 is in parallel with R2 in parallel with R3 therefore these resistors are connected in parallel መልክ ነው በፓራሌል መልክ ሬዚስተሮች ኮኔክት ቢደረጉ ለምሳሌ እዚህ ጋር አንድ በልብ አለ በልብ 1 በልብ 2 ዘን በልብ 3 ብሎ ምን አይነት ባህሪ እንዳለው ማየት ነው ማለት ነው ስለዚህ አንደኛው voltage is constant on each resistor V1 V2 V3 V total ይሄ V የምንለው ማለት ነው is equal to V1 which is equal to V2 which is equal to V3 voltage is constant if resistors are connected in parallel but current is the total current is equal to the sum of current on each resistor ለምሳሌ እዚህ ጋር ያለው current 1 ቢሆን እዚህ ጋር current 2 ቢሆን እዚህ ጋር current 3 ቢሆን total current is equal to current 1 plus current 2 plus current 3 ይሄ current from Ohm's law current is equal to voltage over resistance ይሄ current total ነው ስለዚህ ይሄ ምን ማድረግ ይቻላል V over R total ወይ ደግሞ R equivalent ማለት ይቻላል current 1 ማለት V over R1 ለምንድን ነው R1 ያልኩት እዚህ ጋር V ያልኩት ቮልቴጅ ኮንስታንት ስለሆነ እዚህ ጋር አንድ አይነት ቮልቴጅ ነው ያለ ነው V1 V2 ማለት አይጠበቅ